dua rakaat, kita ingin akhir salat kita buatkan 1 rakaat, tutup dengan witir. Paham? Sebab Rasulullah kata tidak boleh witir jadi witir dalam satu malam. Tidak boleh witir dalam satu malam. Maksudnya bagaimana witir dalam satu malam? Witir satu itu adalah untuk apa? Menyempurnakan salat yang tadi itu kan ada witir sebelumnya. Kemudian tambah 1 rakaat lagi berarti 2 rakaat dia. Paham? Itu sampai-sampai Rasulullah SAW mewasiatkan kepada Abu Hurairah jangan tinggalkan salat witir walaupun sebelum tidur kita laksanakan, tak ada masalah. An Aisyah radhiyallahu anha qalat min kulli lailin awtara Rasulullah SAW, pada tiap-tiap malam Rasulullah SAW itu berwitir ya min awalil lailin, daripada awal malam atau awsatihi atau pertengahnya atau akhiri dan akhirnya, wa antara witru ila sahri, sampailah terhenti witirnya itu sampai sahur baru berhentilah beliau. Nah, riwayat Sayyidah Aisyah juga dikata Rasulullah SAW tidak pernah menambah ya salatnya malam itu sampai 11 rakaat. Kata dia begitu. Ini hadis ya tujuannya bukan untuk salat tarawih, tapi untuk salat witir. Andai kata untuk salat tarawih, maka sebagaimana kata Syekh Mahmud Syekh Mamdu, berarti hadis itu jadi muttarib. Dia hukumkan muttarib kerana bersalahan dengan hadis yang ada pada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu yang menceritakan tentang adanya hadis Rasulullah SAW yang salat lebih daripada 11 rakaat. Paham? Kalau begitu itu bukan maksud daripada salat witir, tetapi salat tarawih tapi salat witir. Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-laili 13 rakaat. Rasulullah SAW itu salat pada waktu malamnya 13 rakaat. Yutu min dzalika bi khamsin, mewitirkan demikian itu dengan 5. La yajlisu bi syai'in illa bi akhiriha, tidak ada duduk pada sedikit pun kecuali pada akhirnya. Jadi dia tak buatkan tasyahud. Tapi akhirnya baru dia duduk. Yang 4 ni semuanya, 4 ke 5 ni semuanya tidak tasyahud. Pada akhirnya baru tasyahud. Tapi ingat, yang paling afdal salatnya sebagaimana Rasulullah kata, as-salatul lail mathna. Salat malam itu 2 rakaat. Nah, as-salatul nahar mathna. Salat siang itu 2 rakaat. Bolehkah kita boleh itu baru wasi luas. Tapi yang paling afdalnya sebagaimana Rasulullah mengajarkan kita. Baru zikir uqaidus salat, bab zikir setelah salat. Oh, ternyata kita itu ketika waktu salat disunahkan untuk berzikir setelah salat. Bukan assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, langsung pergi. Itu adalah sunnahnya ahli Mesir. Tengok sunnahnya ahli Mesir, Assalamualaikum langsung pergi terus kan. Itu sunnahnya ahli Mesir, kebanyakan mereka begitu. Kalau kampung kita kan pakai tahani. Kalau kampung kita kan subhanallah, subhanallah. Dah. Semuanya begitu kan. Di kampung Malaysia ada yang tak pakai gitu. Ada. Di mana mungkin di bagian polis kot. Ni mereka tak gunakan hadis Rasulullah ni, tak mengamalkan ni dah. Ada mereka kata kami gunakan sunnah Rasulullah, tapi mereka ada tak gunakan sunnah Rasulullah ni. Hadis ni mereka tak gunakan hadis ni. Mereka buat takwil lagi. Kalau hadis Rasulullah kata qala Rasulullah, jangan sibuk nak takwil ke mana. Dah, selagi masih kita tak perlu ditakwilkan, jangan takwilkan. Selagi tak perlu ditakwilkan, jangan ditakwilkan. Ni hadis Rasulullah. Di Singapura pakai gini juga. Subhanallah. Ke kampung kami kalau ada orang subhanallah dia keluar, itu malu dia itu. Sebab itulah kalau kita kampung kita ni, kalau kita subhanallah sama-sama, jadi orang semua yang berhafal. Saya wallahi wa billahi wa tallahi hafal dengan subhanallah yang pengkhatam daripada salat ni, kecil saya lagi hafal. Sekolah rendah. Sebab saya ikut di belakang. Ikut saja tu. Nah, kami baca Al-Fatihah, tapi panjang ke kami tu. Baca Al-Fatihah, baca Al-Fatihah, ayat kursi. Habis baca ayat kursi, walillah lagi, lillahi, itu baca lagi. Baca panjang. Dikhatam kepada solat. Baru subhanallah. Dah.
Jadi orang semuanya hafal. Mana dalilnya? Inilah dalilnya. Ya, inilah dalilnya tentang masalah kita dizikir dengan suara jahar, bukan bid'ah. Tidak tawil kamu takwil lah, yang penting kami punya dalilnya. An Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anna rafa as-sauti bi dzikri, bahwasanya mengangkat suara waktu berzikir, hina yansarifun nasu minal maktubati, ketika waktu selesainya orang-orang semua dilaksanakan salat yang fardu. Kana ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada pada zaman Rasulullah. Yang cerita siapa? Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas pada masa hidupnya pada zaman Rasulullah dan pada zaman sahabat. Jadi ketika dia katakan ada zaman Rasulullah, berarti memang Rasulullah SAW buat. Kalau kita ingkarkan, berarti kita ingkarkan sunnah Rasulullah. Kalau kita bid'ahkan, berarti kita bid'ahkan sunnah Rasulullah. Kalau kita hilangkan, berarti kita tak menghilangkan sunnah Rasulullah dan mematikan sunnah Rasulullah. Betapa besar dosa mereka. Nah, betapa besar dosa mereka. Rasul mengatakan, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, akhrajal Bukhari wa Muslim. Ya, orang yang mendustakan kata-kata Rasulullah, termasuk orang yang mendustakan kata-kata Rasulullah adalah menafikan kesunahan untuk berzikir dengan suara yang terangkat, karena itu ada pada zaman kana fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, paham? Ada pada zaman Rasulullah. Kenapa tidak ada? Ini Sahih Bukhari Muslim nih. Kita baca bukan Injil. Nah, kita baca bukan Taurat. Ini qaulun Nabi. Qaulun Nabi. Apabila seorang sahabat telah mengidhafahkan atau menyandarkan suatu perkara pada zaman Rasulullah, berarti dia itu apa? Hukumnya hukum marfu. Paham? Jangan lagi dengarkan qaul ini, qaul Ibnu Utsaimin, qaul bin Baz. Mana yang mau kau pilihkan? Bin Baz ke qaul Rasulullah? Hah? Qaul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qabla ma qala Ibnu Abbas, berkata Abdullah bin Abbas, kuntu a'lamu idan sarafu bidzalika, dan saya mengetahui apabila mereka selesai daripada demikian, selesai solat mereka. Kenapa? Idza sami'tuhu, apabila aku dengar tuh, berarti kan anak kecil saya katakan tadi itu solatnya di mana? Di belakang. Kalau katanya kedengaran subhanallah, enggak tahu dia selesai dah solat tuh. Sudah tahu dah selesai solat, membuktikan kepada kita bahwasanya memang zikir itu dijaharkan. Dan ini salah satu daripada bukti zikir jahar itu boleh. Zikir jahar itu boleh. Kerana ada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, datang mereka kata, oh, kalau di bawah ni kata Ibn Daqiq, inilah dalil tentang zikir jahar itu boleh setelah solat, tentang takbir. Datang mereka kata, mereka ni kuat-kuat Wahabi ni, Imam Syafi'i kata makruh. Hang khabar apa? Rasa kawan. Rasul kata begini, Abdullah bin Abbas kata begini, sunnah. Kau nak cakap kata Imam Syafi'i lagi? Imam Syafi'i itu imam kamil lah. Kan pelik mereka ni kan. Kalau kita kata kalau Rasulullah tak mau dengarkan. Sudah. Kalau kita buat maulid, mana kalau Rasulullah di situ katanya pula. Bila kita kata kalau Rasulullah ini, dia tak mau kata, Imam Syafi'i juga dia kata. Kan aneh namanya itu orang tu. Orang aneh-aneh seperti ini perlunya letakkan di mana? Planet Murikh. Jadi kata Imam Syafi'i dalam kitab Al-Um, dia kata Rasulullah buat seperti ini kerana untuk mengajarkan orang tentang zikir itu. Tapi kalimat tengok ni ya, qala Ibnu Abbas kuntu a'lamu idzan sarafu, kalimat idzan ni yufidu tikrar ni, bulan-bulan. Aku mengetahui apabila mereka selesai. Maknanya bukan sekali. Maknanya bukan sekali Rasulullah angkat atau sahabat-sahabat angkat suara. Sebab itu dah tahu. Dah, kalau hanya sekali enggak akan tahu dia. Faham? Okey. Andai kata kita katakan para sahabat itu diangkat suara mereka untuk mengajarkan kepada mereka, itu sahabat lebih alim daripada kita ke kita lebih alim daripada mereka? Ha?
Sahabat lebih alim daripada kita kan? Kita lebih alim daripada mereka? Sahabat. Kalau sahabat lebih alim daripada kita, yang mereka itu tetap juga diajarkan oleh Rasulullah, macam mana dengan kita yang paling bodoh? Paling bodoh kita ni. Tentu lebih lagi penting untuk diajarkan dan dijaharkan suara kita agar kita tahu, kan begitu? Berapa banyak pemuda-pemuda yang tak hafal Al-Fatihah pun salah. Nah, itulah makanya kita juga penting belajar, diajarkan dengan jahar. Nah tu nanti cara dakwahnya untuk dalil yang kita punya untuk tentang zikir-zikir dengan jahar, kan? Kata Abu Adi Dhaif. Kalau yang katanya Dhaif hadis ni, kata memang betul-betul lah hang tak pernah baca Sahih Bukhari Muslim. Hang tak pernah baca Sahih Bukhari Muslim. Dia bacanya bukan komik saja. Kalau enggak komik, novel ayat-ayat cinta. Al-Warrad Maula Mughirah bin Syu'bah qala amla alayya Mughirah bin Syu'bah min kitab ila Muawiyah. Telah mengimlakkan kepada saya Mughirah bin Syu'bah daripada kitab kepada Muawiyah. Sekarang amla ini mengimlakkan. Majlis imlak daripada ulama hadis ni, Masya Allah tabarakallah. Dan sekarang tidak ada lagi. Akhir orang yang buatkan majlis imlak di permukaan bumi Allah ini adalah Al-Allamah Al-Muhaddith Al-Hafiz Ahmad Siddiq Al-Ghumari. Sebelum beliau, orang yang paling akhir mengimlakkan hadis adalah Al-Alim Al-Allamah Al-Hafiz Muhammad Murtada Az-Zabidi. Beliau ini mengimlakkan hadis lebih banyak dibandingkan Syekh Al-Hafiz Ahmad Siddiq Al-Ghumari. Ciri-ciri seorang yang Al-Hafiz adalah orang yang mampu mengimlakkan hadis. Mengimlakkan bukan membaca gitu aja dah. Imlak ni sangat sulit sekali. Nah, mana dalilnya tentang masalah imlak di sini? Warwar Maula Mughirah bin Syu'bah, ia telah diimlakkan kepadanya satu hadis. Yang satu hadis ini nanti ditulis dan akan dikirimkan kepada Muawiyah. Inilah dalil tentang mukatabah atau dalil tentang ijazah kitabatan. Dalil tentang ijazah kitabatan. Contoh, saya ada di Mesir ini, maka tiba-tiba saya kirimkan surat kepada syekh saya, ya, mintakan kepada mereka ijazah. Maka datanglah daripada mereka ke saya ijazah lewat tulisan yang saya sebenarnya pun tak pernah jumpa. Di antara suyukh yang saya tak pernah jumpa tapi saya dapat ijazah mukatabah seperti Syekh Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, Syekh yang ada di Malaysia di Kedah, siapa namanya? Kedah, orang Indonesia. Syekh Fahmi Zamzam. Syekh Fahmi Zamzam telah menuliskan kepada saya ijazah untuk saya. Jadi saya mujaz, saya dapat ijazah dengan secara kitabatan. Risalah kitabatan. Demikian juga saya dapat ijazah secara kitabatan daripada Syekh Hashim. Syekh Hashim di mana? Di Kelantan. Mutapah. Pasir Tumbuh. Dapat ijazah daripada beliau dengan secara kitabatan daripada Pasir Tumbuh. Karena saya di sini, beliau ada di Malaysia sebelum wafat beliau. Alhamdulillah rabbil alamin. Kemudian saya dapat ijazah kitabatan dari masyayikh yang lainnya. Ya, banyak lagi. Ada sekitar berapa syekh. Tapi kebanyakan semuanya suyukh saya jumpa langsung. Ini diperbolehkan. Dalilnya mana? Ada dalilnya. Ini hadis dibuat oleh Imam Bukhari dalam kitab beliau tentang masalah dalil hadis mukatabah atau hadis kitabah. Faham? Jadi kamu takut syekh itu meninggal dunia cepat, jadi kamu pun tak sempat nak pergi ke sana, tulis surat agar dia kirimkan kamu ijazah, maka dia kirimkan ijazah kepada kamu. Alhamdulillah, kamu pun dapat ijazah. Dah, itu salah satu cara untuk ambil ijazah. Maka merugilah orang-orang yang tak tahu masalah cara dapatkan ijazah. Nah, baru merugi.
Dah meninggal dunia baru pikir, ya Allah kalau aku buat dulu begitu. Sekarang ini di Malaysia dekat Kelantan tidak ada lagi yang hidup di sana daripada ahli riwayat kecuali Syekh apa namanya? Syekh Wazir. Tahu saya itulah. Allah alam ada lagi enggak tahu yang penting Syekh Hashim sudah meninggal, Syekh Abdullah Putapa sudah meninggal dunia. Di Kedah masih ada lagi beberapa orang, termasuk daripada Syekh Abdul Hamid, ya daripada Dargah Kedah. Jadi syekh seperti ini, kamu sibuk-sibuk ngambil syekh yang muda-muda atau sibuk-sibuk ngambil syekh daripada orang Islam. Syekh kamu sendiri dari kampung kamu sendiri pun kamu dulu lagi ambil. Itu salah satu keaiban bagi penuntut ilmu. Sebab dalam mustalah hadis kita mesti mengambil dahulu riwayat ahli kampung kita, baru kita ambil riwayat daripada orang lain. Paham? Dalam mustalah hadis kita mesti ambil dulu riwayat daripada orang kampung kita, baru kita riwayatkan kepada orang lain. Macam saya, kalau kampung saya khusus memang tak ada orang yang musnid atau muhaddis, saya ambil daripada ulama-ulama Mandailing. Dan Mandailing termasuk bagian daripada kampung saya juga lah, walaupun jauh, satu hari satu malam. Sebab dia daripada muhafazah saya. Jadi saya pertama kali dapatkan riwayat daripada ulama-ulama Indonesia pertama kali, baru saya ambil ulama-ulama mana? Ulama Mesir dan Mekah. Nah, kamu kalau sekiranya belum dapat riwayat daripada ulama-ulama kampung kamu sendiri, maka hendaklah ya cari. Saya dah sebutkan di antara ulama-ulama di Malaysia yang memiliki riwayat adalah di antaranya Syekh Wazir di Kelantan. Itu kamu sudah datangi, beliau adalah murid daripada Syekh Hasan Al-Mashad, Syekh Hasan Al-Mashad Al-Maliki. Kemudian Syekh apa namanya itu? Syekh Fahmi Zamzam di Kedah. Beliau itu muridkan daripada Syekh Muhammad Alawi dan Syekh Yasin Al-Fadani dan Syekh Ismail Zaid. Demikian juga Syekh Abdul Hamid Dargah daripada Dargah, beliau itu murid daripada Syekh Alawi Al-Maliki dan Syekh Hasan Mashad dan Syekh Muhammad Amir Al-Qutubi. Itu dah tua, itu dah sakit-sakitan. Dekat Dargah, dekat Masjid Dargah. Nah, kemudian Syekh Soleh Sik. Syekh Soleh Sik ini musnid, beliau meriwayatkan daripada Syekh Muhammad Yasin Fadani dan banyak lagi yang lain-lainnya. Ini ulama-ulama tua yang perlu kita ambil sanadnya. Ulama-ulama tua yang perlu kita ambil sanadnya. Kemudian Bapak ini meninggal di Penang, Syekh Soleh bin Fulani, walaupun dia bukan tinggal di Penang tapi selalu datang sana. Meninggal di mana? Di Makkah Al-Mukarramah. Kemudian ada lagi di daerah mana lagi? Ada lagi tempat yang lain, ulama-ulama tua yang memiliki sanad. Saya dahulu kebanyakan cuma masalah Kedah, Kelantan, Penang. Kalau Terengganu saya tak tahu ada situ. Ya. Jadi antum pulang nanti usahakan pergi sana. Mandana ila khairin kafa'ilihi. Siapa menunjukkan kepada kebaikan seperti orang yang membuatnya. Mudah-mudahan saya dapat pahala menunjukkan kepada antum supaya pergi ke sana. Dan ambil ijazah itu jangan sendiri-sendirian. Jangan sendiri-sendirian, enggak jadi muslim sendiri nah. Tak ingin menjadi muhaddis sendiri. Tapi ya usahakan dari sekaranglah kamu usahakan jadi bagaimana cara untuk jadi muhaddis. Usahakan kamu punya riwayat dahulu, kemudian kamu baca kitab-kitab itu dengan riwayat, kemudian kamu usahakan pula menghafal hadis, baru setelah itu baru mempelajari mustalah hadis, dan setelah mempelajari mustalah hadis baru kamu sibuk untuk mengarang kitab hadis. Ya. Jadi sekarang ini saya tahap untuk apa? Sekarang tahap saya kepada membaca dan menulis kitab-kitab sanad hadis. Itu yang pertama kali. InsyaAllah ta'ala beberapa tahun kemudian berusaha bagaimana untuk mengarang hadis dengan secara takhrijnya atau mengarang kitab-kitab mensyarahkan hadis begitu. Dia punya type-type. Jadi sekarang ini saya sibuk dengan pertama kali dengan apa? Mengarang kitab hadis dengan cara sanad. Sibuk dengan ilmu sanadnya. Baru naik ke atas. Enggak langsung kau belajar hadis, langsung kau mengajarkan atau membuat takhrij hadis. Nah, jadi mesti ta'ammuk dahulu. Jadi yang digunakan ini adalah Muawiyah, ditulis oleh Mughirah bin Syu'bah hadis Rasulullah SAW. Yang mana Mughirah tak dengar hadis ini, tapi Mughirah bin Syu'bah yang dengar, dia kirimkan kepada Muawiyah. Nabi SAW kana yaqulu fi dubri kulli salatin maktubatin, bahwasanya Rasulullah menyebutkan setiap daripada salat yang difardukan
La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfadhu dzal jaddi minkal jadd. Tsumma waqaftu ba'da dzalika ala Muawiyah fasami'tu ya'muru an-nasa bidzalika. Kemudian aku datang setelah itu ke Muawiyah sampai ke Muawiyah ke Syam. Maka aku mendengarkan Muawiyah menyuruh orang untuk mengamalkan itu. Jadi kalau gitu syaratnya dari orang itu kepada Muawiyah. Muawiyah makan maku tiba ilaihi. Yang dituliskan oleh dia dari siapa? Mughirah. Mughirah itu datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh. Boleh. Jadi samaan, qiraatan, ardon, ijazatan, kitabatan itu boleh kita amalkan. Dah? Kitabatan tadi inilah. Kitabatan. Siapa yang mau kamu kitabahkan? Jangankan mau kitabah, orang yang dekat kamu sendiri pun kamu tidak lagi ambil ijazah. Kalau macam saya ini termasuk orang yang syarif dalam memberikan ijazah. Lama dulu mengaji sama saya, baru saya kasih ijazah. Nah, atau kalau tidak nak pulang dulu baru saya kasih ijazah. Kalau tak kasih ijazah. Gitu. Kalau saya di sini ada Syekh Usama, di sini ada Syekh Sa'ad Jawis, di sini ada Syekh Dr. Rifat Fauzi. Di sini itu minta sebelum kamu pulang minta dulu ijazah kepada mereka. Enggak. Saya kenal dengan Syekh Sa'ad Jawis tahun 2004. 2005 saya dapatkan 2005 atau 2004 saya dapatkan ijazah dari beliau. 2004 kalau maksud saya. Daripada Syekh Sa'ad Jawis. Wa filafdin dan dalam lafaz yang lainnya kana yanha an qil wa qal. Bahwasanya Rasulullah SAW melarang daripada qil dan qal. Kata ini kata itu. Kata orang. Wa idaatul mal dan menyia-nyiakan harta, wa kaswatis su'al dan memperbanyak pertanyaan. Wa kana yanha an uququl ummahat dan beliau juga melarang daripada durhaka kepada ibu-ibu. Kenapa dilarang kepada ibu bukan kepada ayah? Kebiasaannya kedurhakaan itu biasanya kepada ibu-ibu bukan kepada ayah. Kalau ayah dia takut nak lepak, ya kan? Nak pukul. Kalau sama ibu-ibu ni kena ibu-ibu ni lemah sikit. Asal nak pukul dia kita pun lari. Jadi biasanya ini kedurhakaan biasa kepada ibu-ibu. Baik itu kata Rasulullah an uqil ummahat. Wa adil badan dan membunuh perempuan, membunuh anak-anak perempuan dalam keadaan hidup-hidup. Wa ma'in wahad, ma'in ada istilah dia. Ya. Sudah dia yang mengasihi minta lagi melarang lagi. Dah. Dia yang sudah melarang dan minta lagi. Sini katanya. Ma'in dilarang. Wahad sini minta. Orang minta sedekah. Orang minta sedekah bukan dikasihnya, dan tidak dikasihnya itu dilarang dia lagi. Contohnya ini. Baca berapa? 12.45. Sekarang ni antum mau berhenti sekarang kah? Istirahat, solat, istirahat, tak sampai nak makan-makan, atau nanti dengan sistem seperti semalam? Saya tanya kepada antum sebab masalahnya mungkin ada orang yang memang dia kelaparan. Saya tak inginkan antum itu terzolimi. Ya, tak ingin terzolimi. Yang namanya kita manusia, ya kita ini juga memerlukan makan, memerlukan rehat. Sebab kita tadi dah mulaikan jam 9.30 ya, sekitar gitu sampai kepada sekarang ini. Jadi kalau memang ingin kita istirahat dahulu, makan baru kembali lagi. Nanti kalau pas lagi solatnya solat asar datang, kita akan solatkan asar itu dalam sedikit terlambat sedikit, dilambatkan sedikit sampai kepada maghrib. Maghrib baru kembali lagi. Itu tak istirahat, saya tak marah. Antum punya suara. Zaman sekarang zaman telah jatuh yang sudah kan? Tidak ada paksaan apa-apa semuanya. Kalau ada lagi orang maksa-maksa itu orang bodoh namanya. Nah, mana? Istirahat dahulu, sholat, makan, ya. Nanti memerlukan berapa menit? 15 menit. Makan,
makan itu 2 menit, 3 menit. Udah, sholat itu 2 menit. Kalau sunnah-sunnah saja, ini capak sama sunnah-sunnah. Ala antum depan saya saja yang 10 menit, 15 menit sholatnya. Tapi kalau sendirian kan cuma 1 menit saja. Banyak pendeknya dikit lama. Iya kak. Berapa menit tuh biasanya? Setengah jam. Jam. 1 jam. Kedua. Di jam berapa sekarang? 12.25. Kedua. Pukul 2. Enggak terlalu campakkan kali waktu kita itu. Oke, pukul 2 kita mulai. Nanti insyaallah taala billah asar kita lambatkan sedikit dan dekat-dekat dengan maghrib baru kita ya 30 sebelum maghrib. 30 sebelum maghrib kita berhenti, baru dia sholat asar sama maghrib. Habis maghrib kita mulai lagi insyaallah biidznillah. Dah. Nanti kalau mau kaji sekarang jam 2 kita kumpul. Ya, sebab ini masih 130. Nanti banyak lagi nih. Banyaklah lagi. Bagi masuk orang tu bak buyuk ngantuk dan